Baginda Rasulullah bersabda, siapa orang yang membunuh orang kafir zimmi tak akan mencium baunya syurga, kata Nabi SAW. Orang kafir zimmi yang hidup di negara yang dilindungi oleh negara Islam, kalau dibunuh tanpa dengan sebab yang benar, yang membunuh hatta orang Islam, maka tak akan mencium bau syurga, kata Nabi SAW. Baunya tak boleh dicium, apalagi syurganya. Apa sebabnya? Nyawa, diri. Apa sebabnya? Karena yang memberi nyawa adalah Allah, yang berhak mengambilnya pun juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, Baginda Rasulullah menegur kepada salah seorang yang hadir dalam satu peperangan. Seketika musuh itu setelah jatuh, maka di musuh tadi akan dihunuskan pedang. Musuh itu mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tapi lelaki ini tetap bunuh kepada orang itu, sampai berita kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah, engkau bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah? Katanya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Kata Nabi, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah, engkau bunuh dia setelah mengucap? Sampai 3 kali Nabi tanya. Katanya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Nabi kata, engkau dah belah dadanya dan tengok dalam hatinya, dia mengucap karena takut dengan pedang engkau? Tak boleh nak jawab, siapa boleh tahu isi hati orang lain. Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Pergi kamu. Tak akan diampunkan kau oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nak dengar sendiri daripada guru yang kita muliakan, Habib Ali Zainal Abidin Abu Bakar Al-Hamid. Sama-sama untuk kita dengarkan tausiah dan perkongsian insya-Allah wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insya-Allah. Falyatafaddal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah alladzi akramana wa iyyakum fi majlisin natadhakar an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, imamul ghurril muhajjalin, sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wat tabi'in وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, majlis berjalan dengan panjang. Mudah-mudahan setiap masa, detik, menit, jam yang kita lalui pada majlis pada malam hari ini, dengan berlalunya masa yang lama akan diberi balasan dan ganjaran yang berat daripada Allah Subhanahu wa taala, yang akan memberatkan timbangan amal kita. Faman thaqulat, dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiyah. Orang yang berat amal timbangan baiknya, maka dia berada dalam golongan orang yang hidup mendapatkan ridha. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan orang-orang yang berat amal timbangan baiknya untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebelum wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyampaikan khutbah yang begitu panjang. Khutbah itu dinamakan khutbah Hajjatul Wada' atau khutbatul wada' di Hajjatul Wada'. Pada tahun ke-10 daripada hijrahnya Rasulullah, dihimpunkan lebih daripada 100.000 manusia hadir di padang Arafah. Baginda Rasulullah menyampaikan khutbah dan mengatakan kepada semua, diamlah kamu semua. Sesungguhnya aku ingin menyampaikan kepada kamu pesanan yang mungkin kamu tidak akan jumpa sekali lagi dengan aku. Kalimat ini menarik perhatian para sahabat karena baginda Rasulullah memberikan hint, tanda kalau itu adalah masa-masa akhir daripada hayatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah. Setelah beberapa khutbah yang disampaikan oleh Nabi, di antaranya Nabi bersabda, ala inna amwalakum wa anfusakum wa a'radakum haramun alaikum
كحرام يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. Sesungguhnya nyawa-nyawa kamu, diri-diri kamu, dan harta-harta kamu, dan juga kehormatan-kehormatan kamu haram untuk kamu nodai. Seperti mana haramnya hari ini, haramnya bulan ini, dan haramnya tanah ini, kata Nabi SAW. Kita ingin menghayati daripada poin yang disampaikan oleh Nabi SAW pada hadis ini. Pada yang pertama, aku berwasiat kepada kamu tentang nyawa kamu, tentang diri kamu. Ini adalah berbicara tentang kehormatan yang ada pada manusia. Tak kira itu manusia muslim atau bukan muslim, yang ia mempunyai hak untuk dijaga kehormatannya. Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah ketika berpesan kepada salah seorang gubernurnya ketika mengurus tadbir di satu negeri dan di satu negara, di mana negeri itu dihuni oleh orang Islam dan orang bukan Islam. Ditanya kepada Sayyidina Ali bagaimana bermuamalah dengan mereka, dengan orang Islam, dengan orang bukan Islam. Kata Sayyidina Ali, adapun orang Islam fa ikhwanukum fid din. Orang Islam saudara kamu dalam agama. Adapun orang bukan Islam fa ikhwanukum fil insaniyah. Saudara kamu dalam kemanusiaan. Islam datang mengajarkan kemanusiaan. Ini adalah yang diterjemahkan dan difahami daripada firman Allah Subhanahu wa taala tentang nilai kemanusiaan dan humanity yang perlu dijaga dan dihormati. Bahkan di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi adqakum. Wahai sekalian manusia, deklarasi dari Allah, pengumuman daripada Allah, i'lan dari Allah, pemberitahuan daripada Allah, sebaik-baik pemberitahuannya Allah, sebaik-baik manfaat daripada pemberitahuan, manfaat yang diambil daripada pemberitahuannya Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana orang itu akan mendapatkan tahu bila mana ada informasi dan maklumat, ini Allah Subhanahu wa taala mengisytiharkan dalam deklarasi menceritakan tentang ciptaan Allah yang namanya insan, yang dimuliakan oleh Allah lebih daripada makhluk-makhluk yang lain. Walaqad karramna bani Adam. Kami muliakan anak-anak Adam berbandingkan daripada jin, berbandingkan daripada binatang, berbandingkan daripada makhluk-makhluk yang lainnya. Manusia menjadi keistimewaan khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lain, walaupun dalam keistimewaannya akan dinilai pada akhirnya dengan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Kami ciptakan kamu wahai manusia daripada laki-laki dan juga perempuan. Siapapun ia, berkulit apapun ia, berbahasa apapun ia, berbangsa apapun ia, berketurunan apapun ia, asal usulnya adalah daripada dua, daripada Nabi Adam dan juga Siti Hawa alaihimassalam. Min dzakar wa untha wa ja'alnakum syu'uban. Kami jadikan kamu daripada dua orang ini adalah berbangsa-bangsa. Wa qabail, berkabilah-kabilah. Untuk apa kita berbeza? Untuk apa kita berlainan daripada segi keturunan, dari segi bangsa, daripada segi kabilah? Kenapa kita berbeza? Kita ada bangsa Melayu, kita ada bangsa Cina, kita ada bangsa India, kita ada bangsa Arab, kita ada bangsa orang-orang Afrika berkulit hitam. Bukankah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berbilang bangsa dan berbilang kaum dan berbilang warna kulit yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dijadikan kepelbagaian itu adalah sebagai tanda keagungannya Allah Subhanahu wa taala untuk memahami rahasia walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami jadikan manusia dalam sebaik-baik bentuk, hatta berkulit hitam, hatta berkulit sawo matang, hatta berambut lurus, hatta berambut keriting, hatta berbahasa apapun. Allah Subhanahu wa taala yang beritahu dalam Al-Quran, kami ciptakan manusia sebaik-baik bentuk, hatta berbangsa apapun juga.
Kerana seseorang bila melihat kepada manusia, bukanlah hanya melihat kepada background latar belakang keturunannya atau bangsanya, tapi ini ciptaan Tuhan. Ini yang dimaksudkan oleh Allah dalam Al-Quran. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hatta hidungnya mancung, hatta hidungnya pesek, atau matanya lebar, atau matanya sipit. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Siapa yang ciptakan hidungnya mancung? Siapa yang ciptakan hidungnya pesek? Siapa yang ciptakan warna kulitnya hitam? Siapa yang ciptakan warna kulitnya sawo matang? Bukankah Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala? Adakah kita sudah menjadi hakim kepada orang lain sehingga melihat kita lebih baik daripada orang itu karena beda warna kulit, karena beda rambut itu keriting atau panjang, atau berbeda bahasa? Adakah itu neraca yang menjadi perbezaan antara manusia dengan yang lain? Sementara Rabbul Alamin yang menciptakan manusia, kita tak cipta manusia, macam mana nak membezakan kita dengan orang lain? Yang menciptakan manusia mengatakan bahwasanya kami ciptakan manusia dengan sebaik-baik bentuk. Huwallazi yusawwirukum kaifa yasha fil arhami kaifa yasha. Dialah Allah yang menggambar kamu dalam rahim-rahim ibu kamu. Bentuk bibirnya macam mana, bentuk giginya macam mana, bentuk hidungnya macam mana, bentuk matanya macam mana, bentuk rambutnya macam mana. Huwallazi yusawwirukum. Dia yang gambar kamu, dia yang lukis kamu dalam rahim ibu kamu. Ya salam. Adakah setelah itu Allah menyatakan dia Allah yang menggambar manusia dalam rahim ibunya, lalu setelah lahirkan direndahkan, dihina, dimaki atau dijatuhkan marwahnya karena perbezaan? Siapa yang gambar dia? Sebentar tadi diceritakan oleh Habib Najmuddin tentang Julaibib yang nampak mukanya atau wajahnya itu buruk, tapi di sisi Allah dia mulia dan agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walihada di dalam Al-Qur'anul Karim dijelaskan bahwasanya kepelbagaian yang ada, kabilah, keturunan, lita'arafu, untuk saling kenal mengenali. Mari kita tengok bagaimana di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Suhaib Ar-Rumi daripada bangsa Rum, Bilal ibn Rabah daripada Habasyah berkulit hitam, dan berapa ramai daripada kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang bukan berbangsa Arab. Salman Al-Farisi daripada Persia, bagaimana kedudukan mereka pada mata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah mereka lebih rendah daripada Abu Jahal? Adakah mereka lebih hina daripada Abu Lahab? Adakah mereka lebih hina daripada Uqbah bin Abi Mu'aid? Wallah, kalau kita melihat dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam menjelaskan tentang nilai insaniyah, humanity itu sendiri, baginda bersabda, la farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bitaqwa. Tak ada kemuliaan antara orang Arab dan bukan orang Arab. Masing-masing dengan kabilahnya, masing-masing dengan latar belakang keturunannya, masing-masing dengan warna kulitnya. La farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa, kecuali dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mengangkat Bilal ibn Rabah sampai naik ke atas Ka'bah untuk mengumandangkan azan, yang mengangkat darjat Bilal daripada seorang hamba sahaya yang diseksa, yang dipukul, yang menjadi pesuruh untuk buat kerja-kerja, diangkat darjatnya menjadi Bilal muadzinnya Rasulullah. Apa yang mengangkat Bilal? Warna kulitnya. Apa yang mengangkat Bilal? Rambutnya keriting. Apa yang mengangkat Bilal? Agamanya, imannya, Islamnya, mahabbahnya kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga dipuji oleh baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, ya Bilal, aku pergi Isra Mi'raj, aku masuk ke dalam syurga, aku nampak kaki engkau di hadapan aku melangkah, aku dengar langkah kaki engkau di syurga. Bilal tidur di bawah mungkin, Bilal masih berada di atas muka bumi, langkah kakinya ada di syurga dan didengar oleh Nabi SAW. Apa yang menyebabkan suara langkah kaki Bilal di syurga diperdengarkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah? Adakah nak bertunjukkan dia orang Habasyah? Karena imannya kepada Nabi SAW. Suhaib Ar-Rumi daripada bangsa Rum, bukan orang Arab, tetapi dia menjadi sahabat yang diturunkan Al-Quran oleh Allah untuk Suhaib Ar-Rumi. Dalam Al-Quranul Karim, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Di antaranya adalah Suhaib Ar-Rumi, keluar daripada Mekah untuk berhijrah.
daripada Mekah ingin berhijrah ke Madinah. Di perjalanan ditangkap oleh beberapa orang-orang Quraisy dan Suhaib melakukan perlawanan. Sehingga kata Suhaib mengatakan, kalau aku angkat panah dan hunuskan salah satu anak panah ini kepada salah seorang daripada kamu, maka akan ada yang mati di antara kamu, walaupun aku pun juga akan mati. Apa kata kalau tak seorang pun daripada kita yang mati, tak perlu kita berlawan. Dengan balasan, kamu ambil harta aku yang ada pada aku, catatannya adalah lepaskan aku untuk pergi berhijrah ke Madinah. Maka mereka pun pikir nyawanya, mikir kehidupannya, sementara Suhaib memikirkan ingin mentaati perintahnya Nabi SAW melaksanakan hijrah ke kota Madinah. Maka mereka pun berpikir, okelah, diambil harta Suhaib Ar-Rumi, dia pergi berhijrah dengan sedikit bekalan yang mencukupkan untuk sampai ke kota Madinah. Dikorbankan hartanya untuk mentaati satu perintah Nabi SAW, yaitu untuk berhijrah ke kota Madinah. Sampai di kota Madinah, kata baginda Rasulullah, Rabihal bai'u Aba Yahya, sungguh sudah berjaya jual beli kamu wahai Abu Yahya. Merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala tentang adanya golongan orang yang membeli dirinya untuk mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Di antara orang-orang ada yang membeli dirinya untuk meraih ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, termasuk adalah Suhaib Ar-Rumi. Daripada mana dia Suhaib Ar-Rumi? Daripada Mekah, daripada Madinah, wala daripada Taif, wala daripada mana? Daripada Bahrain, wala daripada mana? Adalah daripada Rom. Tapi imannya yang mengangkat darjahnya Suhaib Ar-Rumi. Salman Al-Farisi yang dikenali dengan pencari kebenaran, daripada satu padri ke padri yang lain, daripada satu tempat peribadatan ke peribadatan yang lain, mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai digelari Salman minna alul bait, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salman golongan aku, keluarga aku. Ketika Salman itu mengeluarkan pendapat dalam peperangan Khandaq, katanya, ya Rasulullah, kita di Persia dulu, kalau diserang ramai musuh, kita gali galian besar, supaya musuh tak boleh melepasi masuk ke wilayah kami. Maka kata Nabi, ini adalah pendapat yang perlu untuk diambil, maka dilakukan penggalian parit yang besar dalam peperangan Khandaq. Semua kaum muslimin waktu itu merasa gembira dengan ide Salman. Muhajirin kata, Salman minna ma'asyaral muhajirin. Masing-masing nak bela dia. Salman minna ma'asyaral muhajirin. Kata Ansar, la Salman minna ma'asyaral ansar. Salman golongan kami Ansar. Kata Nabi, Salman minna alil bait. Salman golongan kami, ahli keluarga Nabi SAW. Mana ada orang lebih tua untuk dikatakan oleh Nabi, Salman minna, bagian daripada kami, kata Nabi SAW. Daripada mana Salman Al-Farisi? Dihormati demikian oleh Nabi karena apa? Bahasanya, keturunannya, karena Persianya, karena imannya, karena ketaatannya. Wah, demikian bangsa di Nusantara ini mulia dengan agama yang dibawa oleh Nabi, maju dengan agama yang dibawa oleh Nabi, terangkat kedudukan marwahnya dan integritinya karena imannya kepada Allah dan ikutnya kepada Nabi SAW. Kalau kita tengok dalam sejarah ini, ulama-ulama yang ada di Nusantara ini pakai serban. Kenapa pakai serban? Adakah itu budaya orang-orang Melayu di sini? Itu adalah pakaiannya Rasulullah SAW. Mereka pakai serban bukan sebagai budaya. Itu serban sunnahnya Nabi SAW. Kenapa tidak pakai budaya? Karena mereka adalah pemimpin kepada bangsa. Merasa marwahnya itu terhormat dengan mengikut sunnah Nabi SAW. Bangsa yang dahulu terhormat karena imannya kepada Nabi, karena ikutnya kepada Nabi, karena takzimnya kepada Nabi, bukan karena keturunan dan juga bukan karena bangsa ataupun bahasa. Bangsa ini pun juga akan marwahnya terangkat dengan imannya kepada Allah dan ikutnya kepada Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "In tuti'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin." Taatlah Allah, taatlah Rasulnya. Maka kalau kamu betul-betul beriman, taatlah kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
Demikian pesanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang pentingnya menjaga kemanusiaan, diri dan juga nyawa. Akan mencium baunya syurga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir, dhimmi, yang hidup di negara yang dilindungi oleh negara Islam, kalau dibunuh tanpa dengan sebab yang benar, yang membunuh hatta orang Islam, maka tak akan mencium bau syurga, kata Nabi SAW. Baunya tak boleh dicium, apalagi syurganya. Apa sebabnya? Nyawa, diri. Apa sebabnya? Karena yang memberi nyawa adalah Allah, yang berhak mengambilnya pun juga Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah menegur kepada salah seorang yang hadir dalam satu peperangan. Seketika musuh itu setelah jatuh, maka di musuh tadi akan dihunuskan pedang. Musuh itu mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tapi lelaki ini tetap bunuh kepada orang itu. Sampai berita kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah. Engkau bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah. Katanya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Kata Nabi, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah. Engkau bunuh dia setelah mengucap. Sampai 3 kali Nabi tanya. Katanya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Nabi kata, engkau dah belah dadanya dan tengok dalam hatinya. Dia mengucap karena takut dengan pedang engkau. Tak boleh nak jawab, siapa boleh tahu isi hati orang lain. Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Pergi kau. Tak akan diampunkan kau oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa membunuh orang dengan cara yang tidak benar. Maka orang itu tak lama meninggal dunia, dikuburkan, dimuntahkan lagi oleh bumi. Kemudian dikuburkan lagi, dimuntahkan lagi oleh bumi sampai 3 kali. Sampailah Nabi SAW datang dan melihat kepada mayat itu. Dan mengatakan sesungguhnya bumi ini boleh menerima orang yang lebih teruk perbuatannya daripada orang ini. Tetapi ingin ditunjukkan bagaimana kehormatan la ilaha illallah. Bila dinodai bagi orang yang mengucapnya dibunuh. Walaupun dia mengucap la ilaha illallah, ditunjukkan bumi pun tak mau menerima. Sehingga dibangunkan macam bangunan kecil untuk menyimpan mayatnya di tempat tersebut. Demikian kehormatan daripada la ilaha illallah yang ada dalam hati seseorang. Dengan demikian, iman kadarnya adalah pada la ilaha illallah. Iman bergantung kepada muamalah kita dengan umat manusia. Oleh sebab itu, bagi orang yang beriman dan mengambil daripada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah mengetahui bahwasanya iman itu adalah pemberian dan anugerah yang terbesar diberikan oleh Allah kepada seseorang. Dengannya marwah seseorang akan terangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad dalam menjelaskan tentang kaitan iman dengan akhlak, bahkan di dalam Al-Qur'anul Karim, orang mengatakan waqalatil a'rabu amanna. Orang Arab mengatakan kami beriman. Allah berfirman qul lam tu'minu, belum beriman kamu. Iman bukan pada mulut, iman bukan pada ucapan, iman terletak pada perbuatan. Bukankah baginda Rasulullah bersabda, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabul khamra hina yashrab wa huwa mu'min, wa la yasriqus sarik hina yasriq wa huwa mu'min. Tidaklah orang itu berzina ketika berzina dalam keadaan iman, maknanya dicabut imannya ketika melakukan perbuatan itu. Tidaklah orang itu mencuri ketika mencuri, melainkan diangkat imannya. Tidaklah orang itu minum arak ketika minum arak, melainkan diangkat imannya. Iman bukan hanya liability, iman bukan hanya dalam IC, iman hanya bukan dalam ucapan, tapi pada perbuatan. Bagaimana Nabi menafikan di sini, diambil, diangkat, dicabut iman daripada orang yang perbuatannya bertentangan dengan iman. Oleh sebab yang demikian, anugerah yang besar, yang dengannya kita terhormat, yang dengannya kita mulia adalah iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan iman itu Suhaib Ar-Rumi diangkat. Yang dengan iman itu Bilal ibn Rabah diangkat. Dengan iman itu Salman Al-Farisi diangkat. Hatta bukan Arab dihormati karena imannya. Abu Lahab orang Arab, orang Quraisy, tapi jatuh. Apa sebabnya? Kufur kepada Allah, kufur kepada Nabi SAW. Dan kiaskan kepada yang lainnya yang kufur, tak ada marwahnya, tak ada nilainya di sisi Allah, wala di sisi Rasulullah. Walaupun ia berketurunan daripada kabilah-kabilah yang terhormat pada ketika itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Hadirin hadirat, mari kita hayati pada majelis malam hari ini dalam peresmian Wisma Semboyan yang dihadiri oleh ramai daripada orang-orang yang beriman.
berasalkan daripada latar belakang keturunan bangsa kabilah yang terhormat dengan iman, yang terhormat dengan Islam, yang terhormat dengan akhlak yang ada dalam Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Mari kita angkat nilai iman ini dengan perbuatan kita, dengan sikap kita, dengan akhlak kita, untuk dapat kita mengaku sebagai seorang mukmin bukan hanya dengan lisan tapi dengan perbuatan, barulah kita akan menjadi seorang mukmin yang sebenar-benarnya. Berada dalam majelis yang penuh dengan barakah ini, waktu yang lama kita lalui, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, sebagaimana Engkau himpunkan kami dalam majelis berzikir kepada Engkau, menyebut nama insan yang Engkau muliakan, yang dengannya kita semua menjadi orang yang mulia karena beriman kepadanya. Ya Allah, kekalkanlah kemuliaan yang Engkau beri kepada kami dalam bentuk iman, dan sempurnakanlah iman yang Engkau telah beri kepada kami. Allah, Engkau tidak beri iman kepada kami kecuali Engkau berkehendak. Engkau tidak meletakkan keyakinan dalam hati kami kecuali Engkau berkeinginan. Tidak mungkin kehendakmu, keinginanmu tidak mempunyai manfaat. Pastinya sejuta manfaat yang ada daripada kehendakmu untuk memberikan iman kepada sesiapa yang Engkau kehendaki. Dalam majelis ini adalah kami bahagian daripada orang-orang yang Kau pilih untuk diberi iman. Ya Allah, jangan Kau ambil iman ini ya Rabbal Alamin. Jangan kurang pun setelah Engkau beri kepada kami ya Rahman Rahimin. Kalau iman itu bertambah dan berkurang, jadikan iman kami bertambah selalu ya Rabbal Alamin. Jangan Kau jadikan iman kami hanya di mulut sahaja. Jadikan kami dapat menerjemahkan iman itu dengan perbuatan kami, dengan sikap kami, dengan ihsan kami, dengan muamalah yang telah kami belajar daripada Nabi Muhammad SAW. Dan jangan Engkau ambil nyawa kami nanti bila tiba ajal kami berjumpa dengan Engkau, melainkan dalam kesempurnaan iman ya Rabbal Alamin. Yang dengannya Engkau ampunkan segala salah silap kami, yang dengannya Engkau rahmati kami, yang dengannya Engkau sinari kubur kami, yang dengannya Engkau mudahkan urusan kami berhadapan dengan mungkar dan nakir, yang dengannya Engkau mudahkan nyawa itu keluar dengan mudahnya tanpa ada sakit, yang dengannya Engkau selamatkan kami di barzakh untuk bersama dengan orang-orang yang Engkau beri nikmat di alam barzakhnya ya Rabbal Alamin. Permintaan ini besar ya Allah, tapi Engkau lebih besar daripada permintaan kami semua. Apa yang besar bagi Engkau daripada permintaan kami ini? Semuanya kecil karena Engkau sahaja yang maha besar, yang lainnya kecil. Kekayaanmu tidak habis sebanyak berapapun yang kami minta kepada Engkau. Apatah lagi kami makhluk kecil, permintaan kami pun bagi Engkau sangat kecil. Ya Allah, daripada permintaan yang di sisi Engkau adalah kecil, di sisi kami besar, berikan kepada kami ya Rabbal Alamin. Karena kami tak ada apa yang kami nak bawa untuk berjumpa dengan Engkau selain rahmat daripada Engkau. Ya Rabbah, ya Ghautha, ya Arhamar Rahimin. Kami hanya punya tadahan tangan kepada Engkau. Kami hanya punya harapan kepada Engkau. Kami hanya punya doa kepada Engkau. La amal kami baik, wala ketelusan kami dalam ibadah. Banyak kekurangan yang ada pada kami. Malu nak minta dengan Engkau dengan kekurangan yang ada pada kami. Kalau kami tidak layak untuk meminta, Engkau layak untuk memberi. Kalau kami tidak layak dengan ibadah, Engkau maha layak untuk menganugerahkan pahala. Tak ada perkara mustahil bagi Engkau. Engkau Tuhan, tiada siapa mengatur Engkau. Tiada siapa yang akan kritik kepada Engkau. Tiada siapa yang akan mempersoal tindakan Engkau ya Rabbal Alamin. Engkau adalah Tuhan yang semuanya makhluk, yang semuanya tidak berhak untuk mempersoal apa tindakanmu. Ya Rabbal Alamin, jadikanlah malam ini malam rahmat yang Kau beri kepada kami. Malam ini malam inayah daripada Engkau. Malam ini malam insaf bagi kami untuk kembali kepada Engkau. Malam ini adalah malam untuk kami menjadi umat yang terbaik bagi hamba-hambamu secara keseluruhan. Ya Rabbal Alamin, ij'al jam'ana hadha jam' marhumah, wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'sumah, wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahrumah. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij alal muslimin. Berkati negara kami ya Rabbal Alamin, berkati ahli keluarga kami, berkati anak-anak muda yang hadir dan juga menyaksikan melalui live streaming ya Arhamar Rahimin. Berkati yang hadir, khususnya tuan rumah Yusuf Azmi yang menjadi sebab perhimpunan kami pada malam hari ini untuk meresmikan tempatnya. Ya Allah, jadikan tempat ini penuh dengan barakah. Jadikan tempat ini sentiasa manfaat saja, sentiasa kebaikan sahaja. Lindungi daripada segala keburukan, daripada segala kejahatan. Sediakan untuknya orang-orang yang baik untuknya, supaya setiap apa yang dilakukan adalah perkara yang baik dan mendatangkan manfaat ya Rabbal Alamin.
Para ulama yang hadir, berikan sehat walafiat. Berikan kepada mereka umur yang panjang. Berikan kepada mereka ilmu yang semakin bertambah. Berikan kepada mereka manfaat yang sentiasa kami dapat mendengar dan mengambil manfaat daripada mereka. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Ya Rabbah, kami memohon kepada Engkau permohonan yang diminta oleh orang-orang yang saleh, dan kami berlindung kepada Engkau daripada perlindungan yang berlindung kepada Engkau orang-orang yang saleh. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, berkati pada semua yang hadir. Orang kaya Kuala Langat pun hadir bersama dengan kita. Para asatidzah hadir bersama dengan kita. Habib Najmuddin, Maulana Hilmi, Syekh Abu Zaki juga menyampaikan sebentar tadi, dan juga Ustaz Azyan, Masya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang sebaik-baik umat kepada Nabi-Nya, seperti mana Engkau jadikan untuk kami sebaik-baik Nabi untuk kami. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, janganlah Engkau hampakan Nabi-Mu yang terbaik bagi kami dengan mendapati kami yang tidak terbaik baginya. Jadikan kami terbaik baginya, seperti mana Engkau jadikan beliau terbaik bagi kami. Ya Rabbal Alamin, ini tidak mustahil bagi Engkau, karena Engkau Maha Pemurah. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amin, amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan jazaa diucapkan kepada guru yang kita muliakan, yang kita cintai, yang kita sayangi, Habib Ali Zainal Abidin Abu Bakar Al-Hamid, atas perkongsian sebentar tadi berkenaan dengan wasiat Habib bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga atas doa, masya-Allah, kita harapkan dan kita hajatkan moga Allah tempatkan kita bersama dengan orang yang kita cintai di hari akhirat kelak, Habib bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.